Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hin van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh timi te kha van chim ta zong ka van duh i cun hi online Bawipa nih a kan chimtermi a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa khuaruahharnak cu an cung cio ah phan ve ko seh. Bawipa duhnak a hngal i a zulmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan. Bawipa duhnak kan hngalh tikah hin nihin ahcun kan chim lengmang, Bawipa nih a kan chimter lengmang, sualnak hi a karh chin lengmang i hi sualnak a karh chin lengmang tikah hin Bawipa duhnak a tuahmi hna cu Bawipa duhnak a hngal i Bawipa lei ai mermi hna cu mithluachuak tuk kan si timi kha kan chimmi kha a hung si i cucu nihin zong hin Bawipa nih Lai miphun, Chin miphun hna zeitluk in dah kan sualnak kan sual ning tete hna nihin ni tiang hi a kan chimter bantuk hin nihin zong Bawipa nih a kan zaangfah i kan sual kan palhnak i hngalh in cuticun Bawipa lei ah kan kir khawhnak ding ca hin tu zong Bawipa nih a kan chimter lai i hi a kan chimter lai dingmi a rak ngai ding vialte hna ca hin zeitluk thluachuak dah a si timi te kha van chim ta zong van duh ṭhan. Zeitluk mi thluachuak dah kan si? Bawipa nih thlahpiakmi, Bawipa nih sualnak a karh tuk lio caan ah hin Pathian bia chimmi zong an tam tuk lai caah cu bantuk hna lak i Bawipa nih thlahpiakmi biafang theih tikah hin zeitluk mi thluachuak dah kan si te. Cun cu Bawipa nih a duhmi le duh lomi, Bawipa nih thlahpiakmi an van theih tikah Bawipa lei i Bawipa bia cu a cohlang i a zum i Bawipa lei i ai mermi hna caah cun khuaruahhar thluachuahnak bak si timi te kha khuaruahhar in Thiang Thlarau nih lamhruai ding, Thiang Thlarau nih pakhat hnu pakhat i cawnpiak i hngalhter i cu Thiang Thlarau nih cawnpiakmi a zulmi a ngaimi hna cungah cu khuaruahhar a ṭhawnnak kha langhter ding kha cucu ai timhtuahmi kha si caah cucu nihin ah Bawipa nih a kan thlahpiakmi a rak ngaitu vialte hna cungah khuaruahhar in thluachuahnak pakhatnak cu a si ko timi te kha van chim ta kha van duh ṭhan. A rak ngai te lai ding vialte hna ca zong thluachuah bak si. A ruang cu Bawipa duhnak, Bawipa bia cohlang i a zummi, Bawipa lei i ai mermi hna ca cun khuaruahhar bak khi si. Cucaah cun nunnak zong si caah khan cucu khuaruahhar thluachuahnak si ko timi te kha van chim tak van duh. Cun Bawipa nih hin nihin ah hin he chet tiah Bawipa nih a duh lomi lenglang i kan sualnak hi Bawipa nih a ka chimter cuahmah. Lenglang in kan sualnak hi ka chim cuahmah tikah hin biakam hlun te hna, biakam thar te hna hi ka chim. Cucu biakam hlun te hna kha kan theithiam deuh lo. Cucu i ka rak chim tawn. Kan pale cawnpiaktu hmanh nih biakam hlun le biakam thar hi zei kan ti lai, zei dang lei kha cu an van pemh ko na tein nihin ahcun zei kan ti lai, kan sining tein biakam hlun le biakam thar zong kha a sining tein fiang tein i cawnpiak kha a tlawm tuk caah, a um lo caah khan kan theithiam lo i biakam hlun le biakam thar zong kha kan van cawh ṭhup i cuticun i lainawnnak te hna, mithah raldohnak te hna khan nihin ah sualnak lenglei i a lang cangmi ah khan Lai miphun, Chin miphun hna kha kan rak chuak cang. Cucu kan dirhmun pi cu a van si tikah khan cucu biakam hlun le biakam thar tete zong kan van thleidang thiam hna lo ri in, cucaah cun biakam hlun le biakam thar theihthiam dingmi thil ah hin tampi khi va theih si loin tlawmte theih khawh a simi ah hin fiang tein Bawipa na kan cawnpiak. Bawipa Jesuh a rat hnu ahcun Bawipa nawl ngaihnak, a bia ngaihnak thawng tein teinak, thluachuahnak, khualaram thluachuahnak, ṭhanchonak vialte kha pumpak in, innchungkhar in, Khrihfabu in, khualram miphun tiang khan cucu a kan cawnpiakmi si. Biakam hlun lei ah khan cun raldoh a fialmi hna an si caah khan cu biakam hlun lei ah cun raldoh in te teinak kan umpi hna, nan ralṭha u, kan teipiak hna, kan dohpiak hna la ti lei khan kan pa nih a rak timi hna khan si tikah cucu nihin ah cun biakam thar ah khan khakha. nan thinphang hlah kan umpi ko hna timi kha kan i lak tikah cun cucu kan thleidang thiam ti lo. Khakha kan thleidan thiam lo tikah khan nihin ahcun a thi lo dingmi zong kan thi cuahmah i harnak ton lo dingmi zong khan khuaruahhar pin cucu kan ton cuahmah. Cucu a ruang cu nawl ngeih lo ruang a si ko timi te kha Bawipa bia kha kan ngeih lo ruang te khan a rak si ko timi te kha van chim ta van duh. Biakam hlun te hna kha a theithiam lomi nih cun kan ti theo nan ti theo. Cucu zeidah si? Biakam hlun hi a herh ti lo maw? Biakam hlun caan hna hi a hau ti lo maw? Tiah kan chimmi te hna kha hi zei kan ti lai, van i leh awk ah khan a har ngai te. A ruang cu biakam hlun le biakam thar kan van ti tikah hin biakam hlun hi Bawipa nih hin hrawh awkah Bawipa Jesuh a rak rat tikah khan hrawh awkah ka ra ka ra lo tiah ti. Hrawh awkah ka ra lo ti. Cucu Matthai a ngan panga, Matthai thawngṭha a ngan panga a hme 17 timi cu kha bang hna kha tlawmpal te van chim ta lai hmasa in hihi vei ah kan theih thiam khawhnak dingah khan keimah nih hin kan cawnpiak thiam hna la lo. Bible ca hi biakam hlun biakam thar hi Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha Bawipa Jesuh nih a kan cah tami si ca hin Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna i nan lung a fim thluahmah nak ding te khan cute cu tlawmpal ka van chim lai i Bawipa Jesuh nih timi cu biakam hlun hi vei ah Bawipa nih a hrawh dih ti si loin hika zawn te hin ka van rel lai i Matthai thawngṭha ngan panga 17 a hme 17 ah hin Moses nawlbia hna le ti profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u tiah ti. A ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah a kan ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih khan maw amah rak rat tikah khan maw ka hrawh awkah ra tin ka ti hlah u, ka ruat hlah u tiah ti. Sinain an cawnpiaknak kha tlinter ding ah ka ra e tiah ti tikah cun hi biakam hlun le biakam thar te hna hi Thiang Thlarau nih cawnpiak hau. Nihin ah cu Lai miphun Chin miphun hna hi kan thleidan khawh lonak a ruang cu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak khawh rih lo caah a si. A ruang cu biakam hlun ah ral doh te hna kha kan doh si ahcun kan cawn ve si lo maw? Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih cucu Thiang Thlarau nih kan cawnpiak lo ruang si ko cu. Cu bang te hna cu Bawipa Jesuh nih ka hrawh lai ti ṭung lo tiah kan timi he hna khan khakha nan van fonh tonh thiam lo, Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lo si ahcun cucu ral na doh thluahmah mi na thah thluahmah ve si ahcun cucu i na thleidang kho ti lo tina, na ṭhen thiam lo tina, nawl ngeihnak vialte khi hlonh awk um lo cu. Bianabia hlan cun tlangbawi hna nih raithawinak mipi ca tuahpiak si. Kha bantuk te hna kha atu ah um lo, tu um lo. Sual ngaihchihnak bak nangmah le keimah kan tuahmi ning in Bawipa nih rulh ding, Bawipa nih thluachuah pek ding bak si. Kan tuhmi theitlai zun bak ding si. Cucaah cun kha vialte hna kha van thleidan thiam hau. Tampi i i chimh i cawnpiak kha a hau dingmi si. Cucaah cun cunak i a van ṭha deuhmi cu hi vialte hna zei ruang dah kan thleidan khawh lo? Ral te hna kan thaw, biakam hlun ah ral do um ko kan timi te hna i a hau ti lo maw timi te hna hi biakam hlun ah zeitluk in dah Bawipa nih bia a kan khamhmi, Bawipa Jesuh kong Moses nawlbia in siseh, Salm in siseh, a phunphun khan an rak ṭial thluahmah mi kha an rak si ko. Cu vialte hna cu tlinter ding ah ka ra ti, pakhat le pakhat i daw tiah ral te hna kha va do va that hna va lehrul hna ti um ti lo kha. Bawipa Jesuh a rat tikah cun cu vialte hna a tuahmi cu nawl ah ngai lomi tu an si. Ral doh te hna kha Bawipa na hrawh tiah ka van ti tikah khan nan van theihthiam dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha siangpahrang le bawi ai sermi na cun ral an doh ti lo cu. Zei ruang? Kha vialte kha a remh cang. Pakhat le pakhat ka rem lonak vialte, i doh i thahnak vialte kha a remh piak, a kan remh piak dih cang. Asinain mikha zawn ah kan theih dingmi cu Bawipa na hrawh kan van ti tikah khan hihi Bawipa Jesuh a cohlang i a zummi siangpahrang le bawi ah lungthin tak ai sermi hna cun ral an doh ti lo. Mah kha si. Lenglei in Langhan ral an doh ti lo. Chunglei ral tu dohmi a si. Cu chunglei ral cu Bawipa nih pakhat le pakhat i ngaithiam i daw tiah kan timi kha chunglei hin i khuaruahhar lungthin ruahnak a ṭha lo takmi a rak um tikah cucu doh u law tiah kan timi kha si cu mu. Doh u law nan tei lai e tiah kan ti. Thiang Thlarau bawmtu kan pek hna tiah khan a kan timi si. Hi kong te hi cu zei kan ti la i biakam hlun hi a hau ti lo maw ti si ahcun hau tuk hmete. Hi zawn te hin a hauh lonak tete kha Thiang Thlarau nih cawnpiak hau. Ha ca ha timi te hna khan Bawipa Jesuh nih zeiti kha ha ca ha nan tuah ding si lo e tiah ti cu. Cu bang te hna cu zei kan ti lai van thleidan thiam te kha hau. Cu ca ten tampi i chimh le i cawnpiak kha hau ding si. Cucu a si kho lomi si. Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha a biapi mi si ca hin hihi zei ruang dah kan thleidan khawh rih lo ti si ahcun Thiang Thlarau bawmhnak hal in ti Bawipa duhnak hngal ding ah nifatin in Bible ca kan rel lo ruang a si timi te hi i van chim ka van duh. Hi zawn te ah biakam hlun a herh ti lo maw, a herh ko, a herh ti lo maw timi kongkau ah siseh, biakam thar ah siseh, Thiang Thlarau bawmh hal in Thiang Thlarau he hawikom sinak in Bible ca kan rel lengmang lo ruang a si. Cun Thiang Thlarau bawmh hal in Bawipa duhnak hngal dingah hngalh i a nawl ngai ve dingah, a duhnak lam zul ve dingah, tuah ve dingah, a kan fialmi tuah ve dingah khan kan rel lo ruang a si. Biakam hlun in biakam thar Genesis bathlam tiang rel lengmang dingah, amah nawl ngai ve dingah, amah duhnak hngal i zul ve dingah khan kan rel lengmang lo caah cucu nihin ah hin biakam hlun le biakam thar kan thleidan khawh lonak te kha a biapi cemmi cu a hong si timi te kha van chim ta van duh. Hi zawn ten ṭha ten ruat hmanh u. Bible siang kaimi zong an si lai, mah cun kan pa le atu ah evangelist chung an si lai, mah cun pastor chung siseh, Bible ca a rel ko nain nihin ah ral dohnak lam ah a kal vialte Bawipa duhnak, Bawipa Jesuh cawnpiaknak a hngalthiam lo vialte khi zei ruang dah si ti si ahcun Bawipa he hawikomhnak taktak an nei lo. Amah nawl ngai dingah bawmh an hal lengmang lo. Te bawmh Thiang Thlarau hi hawikomhnak si in hawikom si in Bible ca hi rel lengmang nifatin in Bawipa duhnak hngal dingah Thiang Thlarau bawmh hal in kan rel lengmang lo ruangah hin hi ca hin hi thil hna hi nihin ah kan tonmi tiang hmanh hi kan chim khawh lonak le a tling tein kan chim khawh lonak, a cheu te hna kan chim khawhnak hi hi ruang hin a rak si timi te kha a biapi tukmi kha rak thei hna usih law timi te kha van chim ka van duh. Cun hi zawn te khin Bawipa nih cawnpiakmi zong kha Bawipa nih a kan duhpiakmi mithmuh kan mithmuh piah thil a tuahmi thil a tlungmi kong ah khin Bawipa nih cawnpiak hna seh tiah a kan hmuhter tikah khin thil tampi a kan hmuhter tikah khin khin chim le cawnpiak cawnpiaktu evangelist pastor kan si tikah cu bantuk kan hmaika thil a tuah tikah khan kha bantuk kha Bawipa nih cawnpiak hna seh ti a kan duhmi kha kan cawnpiak hna lo ruang khin Bawipa nih khin a kan cawnpiak kho ti lo. Cucaah cun kha bantuk tete hna kha hngalhthiamnak tete kha van nei hna u sih timi te kha van i chimh hna ka van duh. Cucaah tutan hi Bawipa nih a kan zaangfah i fiang tein kan sual kan palhnak kan i hngalh khawhnak ding ah hin Salm Salm 111 kan ti la cu te Salm fung 111 a hme pahranak te kha makha te kha zei kan ti lai maka zawn te kha kan van rel hna lai i Bawipa nih a kan pekmi te hin kan van chim ta hna lai i hika zawn te ah zeidah kan hmuh ti si ahcun kha Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna ṭha tein ka van relmi tete kha rak ka ngaihpiak u law nolh hau len lo ti te khan te ngaihpiak zia kha rak ka thiam law zeitluk in dah zei bantuk minung dah kan si timi te kan van hngalh khawhnak dingah khan kan van chim lai kan van rel lai. Salm 111 a hme pahra. Bawipa ṭih hi fim hram i thawk cu a si tiah kan ti. Cu bantuk in a nungmi cu ti hngalhnak ah an ṭhang tiah ti. Hngalhnak ah an ṭhang. Bawipa cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Zoh hmanh u law hika zawn tein Salm 121nak A hme pahranak ka tiah a timi cu Bawipa ṭih hi fim hram i thawk cu a si tiah a ti. Cu bantuk i a nungmi cu ti hngalhnak ah an ṭhang tiah a timi hi ṭha tein Lai miphun, Chin miphun hna rak ka ruahpiak hmanh u. Hika zawn te hi kan van zoh lai. Asiahcun Bawipa a ṭihmi cu zeidah an si? Bawipa a ṭihmi minung cu zeidah an si timi te kha Bawipa a ṭih lomi cu zei bantuk minung dah an si timi te kha a biapi tukmi, a biapi cemmi te cucu Bawipa nih chimter a kan timhmi si ca ṭha tein rak ka ngaihpiak law timi te kha van chim ka van duh. Hika zawn te ah hin Bawipa a ṭihmi cu mi zeidah an si timi Bawipa ṭih cu zeidah a si te Bawipa a ṭihmi cu mi zeidah an si timi ah hin van zoh hna usih law Bawipa ṭih cu ti Thiang Thlarau he hawikomhnak in ti Baibal ca a rel lengmang mi hna hi an si kha ṭha tein rak ruat mu. Thiang Thlarau bawmhnak hal in Bawipa duhnak hngal dingah Baibal ca a rel lengmang mi hna kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang ah lungthin tak in bawi le siangpahrang ah ai sermi hna te ai sermi hna Bawipa na duhmi le duh lomi na lawmhmi le lawmh lomi ka cawnpiak hna law ka hngalhter hna a timi kha van ruat mu. Ka hngalhter hna cun na duhmi le na lawmhmi hna cu ka tuah lai i ka zulh hna lai tiin a halmi kha Bawipa duhnak hngalh duh ah te a duhmi lam a duhmi le duh lomi te hngalh a lawmhmi le a duhmi le a lawmhmi kha hngalh i Cu tikah cun a duh lomi le a lawmh lomi kha tuah lo i zulh lo i te a duhmi le a lawmhmi kha zeiti ka tuah hna lai tiin a halmi cun Bawipa nih kan cungah te Bawipa nih a kan cawnpiakmi hna cu te Bawipa nih a kan cawnpiakmi hna cu ti zulh i tuah hihi Bawipa ṭih cu a si caah hngalhnak ah an ṭhang tiah kan hmuhmi si. Hi Salm 111nak a hme pahra in ṭha tein va zoh law Bawipa ṭih bu tein a nungmi cu ti hngalhnak ah an ṭhang ee tiah ti cu. Cucu Bawipa hi hawikomhnak, hawikom sin Bible ca rel lengmang mi hna te Thiang Thlarau bawmh hal in Bawipa Jesuh duhnak hngal dingah a nawl ngai dingah a duhmi le duh lomi hngal dingah Bawipa hal hau cu. Bawipa rak ka cawnpiak ve ti hau cu. Thiang Thlarau bawmh bak hau cu. Lungthin dihlak in siangpahrang ai sermi nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi a cohlang i a zummi hna nih cun siangpahrang hi lungthin tak i ser i bawi hi lungthin tak a ser i amah bia ngai dingah bawi cu an bia ngaih hau cu siangpahrang cu an bia ngaih hau cu cucaah cu cu bantuk i Jesuh nih kan cawnpiak ve selaw a nawl ngai dingah a duhmi le duh lomi ka cawnpiak law na lawmhmi le lawmh lomi ka cawnpiak law mah cu tikah cun zeidah a si na lawmh na duhmi le na lawmhmi kha ka tuah hna lai i ka zulh hna lai tiin hau tuah u selaw ti cu bantuk i a haumi cu Bawipa ṭihmi cu cu tikah cun Bawipa Jesuh nih a cawnpiakmi hna kha a zulmi a tuahmi hna cu Bawipa ṭih bu te a nungmi cu an si cu tuah hmanh u Kha ruat hmanh u mu. Bawipa a ṭihmi cu mi zeidah an si? Hngalhnak a ṭhangmi cu mi zeidah an si? Tuah hmanh u mu. Cucaah cun cu hmanh ahcun Bawipa nih cawnpiakmi kha Bawipa nih cawnpiakmi hauh tikah Bawipa ka cawnpiak ve law na nawl ka ngai la tiah kan ti hnga a cheu cu. Tuah hmanh u. Asinain Bawipa nih cawnpiakmi kha chim ding si kan chim ngam ti lo. Cu bantuk Bawipa nih cawnpiak hna lo. I an sining te khan an kal peng ko la. Mah kha si ko. Cucaah an i chap kho ti la lo. Hngalhnak an ṭhang an ṭhang ti la lo. Kha ca khan a ṭhangmi cu kha Bawipa ṭihmi cu hngalhnak an ṭhang ti. Bawipa ṭih bu te a nungmi cu hngalhnak an ṭhang ti. Cucu mi zeidah an ṭhang? Kha Bawipa hi hawikomhnak neimi Thiang Thlarau hi hawikom si in nifatin Bible ca a rel lengmang hna. Mah cun Thiang Thlarau bawmh hal in nifatin Bawipa duhnak hngal dingah Bible ca a rel lengmang mi hna le Bawipa nih ka cawnpiak selaw Bawipa nih a duhmi le duh lomi hngalh te a lawmhmi le lawmh lomi hngalh ding kha hauh ding cu Bawipa cu hauh i cu tikah cun a lawmhmi kha cawnpiak ding, a lawmh lomi kha cawnpiak ding, a duhmi kha cawnpiak ding, a duh lomi kha cawnpiak ding si. Cu tikah cun zeidah kan tuah cang lai? Kha Bawipa ṭihmi hna cu a duhmi le a lawmhmi kha tuah ding, zulh ding kha si cang. Cucaah cu bantuk i a tuah i a zul i chim herh si cu a chimmi hna kha hngalhnak an ṭhang e tiah ti cu cucu Bawipa a ṭihmi hna an si e timi te kha rak thei hna usih. Hika zawn Salm 111 chungah khan kan hmuhmi kha cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi si timi te kha van i theihter hna ka van duh. A si ahcun Bawipa a ṭih lomi cu mi zeidah an si? Bawipa ṭih lo cu zeidah a si? Bawipa ṭih lomi cu mi zeidah an si hnga timi kha kan van i ruah rih hna lai. Kha kan sining te rak i zoh hna usih. Bawipa bia kan thlahpiak hin Bawipa nih a kan chimter tikah hin Bawipa dawtmi fale hna rian kan nei cio timi te kha philh hna hlah usih. Hi bantuk tete zong hi atu ah rian nan nei cio. Pakhat le pakhat sinah siaherhnak te aw Bawipa nih thlahpiakmi bia hi thei ve hna selaw tiah hawikom siseh khua le ram ah siseh a phunphun khan rian a rak ṭuan ve mi hna kha nan cung zong ah khan kaa lawm taktak ve timi te zong kha van chim ta van duh i zei kan ti lai. Hi bantuk tein Bawipa nih a kan thlah piak chungah hin biatak tein rian rak ṭuan cio ko hna usih. Hawi le kum chungah siseh khi a phunphun khin zei kan ti lai. Bawipa rian te hi ṭuan cio ko hna usih. Bawipa bia te hi kan theih khawhnak ning ca te hin te biatak tein rian hi nei cio ko hna usih tinak ti te kha van chimh hna van cah hna kha van duh fawn. Ka lawm taktak e nan rian rian biatak tein nan rak ka bawmh mi cung zong ah khan kai lawm tuk tim te kha van chim tak van duh. Hika zawn ah kan i ruah ṭhan hna lai. Bawipa a ṭih lomi cu mi zeidah an si? Mi zeidah Bawipa ṭih lomi cu an si hnga? Hngalhnak ah a ṭhang lomi cu mi zeidah an si hnga? Zei miphun dah an si hnga? Pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, khualram, miphun mi zeidah an si timi kan van hngalh khawhnak dingah Lai miphun hna Bawipa ṭih lo cu zeidah a si? Bawipa ṭih lo cu Thiang Thlarau he hawikomhnak in Baibal ca zong a rel duh lomi ṭha tein van ka ngaihpiak law van nolh hau ti lo ding te khan ka van nolh ta ko lai. Ka rak relmi te kha rak ka ngaihpiak ko law timi te kha van chim ta van duh. Bawipa ṭih cu zeidah a si? Bawipa ṭihmi cu Bawipa ṭih bu te a nungmi cu hngalhnak an ṭhang timi kha hong si caah khan Bawipa ṭih lomi cu mi zeidah an si? Bawipa ṭihnak a nei lomi cu zei bantuk minung dah an si timi te kha kan van rel lai caah khan nolh hau lo te khan rak ka ngaihpiak ding kha ka van na sawm ṭhan hna. Lai miphun hna, Chin miphun hna, Bawipa ṭih lo cu zeidah a si? Bawipa ṭih lo cu Thiang Thlarau he hawikomhnak in Baibal ca zong a rel duh lomi, Thiang Thlarau bawmh hal in Bawipa duhnak hngal dingah Baibal ca zong a rel duh lomi hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hi kaa lawng in bawi le siangpahrang ah ai sermi hna. Mah cucun zeidah si rih? Bawipa na duhmi le duh lomi, na lawmhmi le lawmh lomi ka cawnpiak hna law, na duhmi le na lawmhmi hna ka tuah lai, ka zulh hna lai, a ti duh lomi hna hi Bawipa a ṭih lomi cu an si timi te hi van i theihter hna ka van duh. Cucu zei bantuk dirhmun dah kan dir timi te kha nihin a Lai miphun, Chin miphun hna rak i hngalh hna law timi te kha zeidah kan tuah ṭhan hna lai timi tete kha kan rak chimmi kha hong si timi te kha van thei u law timi te kha Bawipa ṭih lomi cu an si. Bawipa nih a cawnpiak ko hna nain a ngai duh lomi hna le a tuah duh lomi le a zul duh lomi hna hi Bawipa ṭih lo le zeirel lo cu a si timi te hi van i theihter hna ka van duh. Cucu ṭha tein Bawipa a ṭihmi le Bawipa ṭih lomi hna, Bawipa ṭih bu tein a nungmi hna kan chim, cu tikah cun hngalhnak an ṭhang. Cun Bawipa ṭih lomi hna kha kan rak chim tikah khan kha bantuk minung hna kha hngalhnak ah a ṭhang lomi an si, a tla cuahmahmi kha an hong si cang timi te kha van na theihter hna ka van duh. Cun a van peh rihmi Bawipa ṭih lomi hna hi mi hna hi hngalhnak ah a ṭhang lomi pumpak in innchungkhar Khrihfabu khua le ram in miphun in an si. Cucaah an rawk cuahmah i a rawk lai dingmi cu an si timi te hi van i theihter hna kha ka van duh. Cucu ṭha tein nihin ah cucu Lai miphun, Chin miphun hna cungah hin a tling cuahmah cang, a tling cang i cucu zeidah kan tuah lai? Hi zawn ah hin Bawipa ṭihmi hngalhnak a ṭhangmi maw kan si timi tiang zong kha cucu khuaruahhar in van i zoh cang hna usih law te van i hngalh hna usih law cucu khuaruahhar te a hong si. Cucaah cun hika zawn ah zeidah si ti si ahcun ka zawn te hin hika zawn ah hin Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa cu kan ṭih maw? Ṭha tein rak ka ruahpiak law Bawipa cu kan ṭih maw? Hngalhnak ah a ṭhangmi cu kan si maw? Bawipa ṭihnak in a nungmi hna le hngalhnak ah a ṭhangmi hna cu lunglawmmi nan va si dah. Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Amen. Khuaruahhar in Thiang Thlarau nih lam in hruai ko hna seh. Hngalhnak ah a ṭhangmi te hngalhnak Bawipa ṭihnak in a nungmi hna le hngalhnak ah a ṭhangmi hna cu lunglawmmi nan va si dah. Cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna chungah Bawipa ṭih buin a nungmi hngalhnak ah ṭhangmi hna caah cun zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Bawipa cu thangṭhat in um ko seh. Khuaruahhar Pathian cu a mak tuk. Bawipa ṭih bu tein nun hi cu kan i thim awk hrimhrim a si ko. Sualnak hi a karh chin lengmang lai. Cu tikah cun Bawipa ṭih bu tein a ṭhangmi hna, hngalhnak i a ṭhangmi hna cu zeitluk mitthlichuak dah nan si. Bawipa cu thangṭhat in um ko seh. A mak tuk, a mak tuk. Lai miphun, Chin miphun hna cungah Bawipa ṭih bu i a ṭhangmi hna cu mitthlichuak nan si timi te kha van chim tak van duh. Tuak law hika zawn te hin nihin ah Lai miphun Chin miphun hna hi ṭha tein ruat hmanh u. Pumpak in miphun in a si. Cucaah an rawk cuahmah i a rawk te a rawk lai dingmi cu an si. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna rak zoh hmanh u. CBC USA fale hna cungah a tling cang timi te hi van i theihter hna ka van duh. A min fang te te pakhat in kan van bunh la mu, a ngan cemmi in a lu cem bak in kan van bunh la mu. CBC USA fale hna cungah a tling cang. Na fale ṭha tein rak ngaihpiak hmanh u. Hihi Bawipa nih an dawt tuk hna caah Bawipa nih zoh hmanh u, an thlahpiakmi hna hi zeitluk in dah i lawmh awk si. Zoh hmanh u, CBC USA fale hna cungah a tling cang. Atu Bawipa ṭih lonak ka van chim vialte kha Bawipa a ṭihmi bantuk nan um lai caah zoh hmanh u, kan hngalhter hna. Tuah hmanh u mu. Zoh hmanh u, i lawm u, lawm u, i lawm tuah u. CBC USA fale hna i lawm tuah u. Bawipa nih an zaangfah hna i nan sualnak, nan palhnak, nan zulhmi lam ṭhalo an hngalhter hna. Kha cucu Bawipa nih chim hna ti kan chimhmi hna i lawm tuah u, i lawm tuah u. Kha CBC USA fale hna cungah a tling cang. Kha Bawipa ṭih lonak nan cungah a tlung cang. Cucaah cun nan ton cuahmah cang. Cucaah cun i lawm tuah u. Kha na fale Khrihfabu rian an ṭuan ning le an zulhmi khi zoh tuah. Tuah hmanh. CBC USA fale hna Khrihfabu khi zoh hmanh. An rianṭuan ning khi va zoh hmanh. Zeitluk in dah ṭih a nun, ṭih a nun. Na fale khi zoh hna. Na fale Khrihfabu an rianṭuan ning khi va zoh hmanh u, va zoh hmanh u. Zeitluk in dah ṭih nun. Tuak hmanh u mu, zeitluk in dah ṭih nun. Kan sual peng ko lai maw? kan sual peng ko lai maw? Hi Bawipa nih an dawt tuk hna tikah hin, Bawipa nih an chimh lengmang hna tikah hin kan sual peng ko lai maw? Na fale hna khi zoh hmanh. Zeitluk in dah ṭihnun? Cucu na fale sining, a fale vialte hna zeitluk in dah ṭih a nun? Kan sual peng ko lai maw? Bawipa ral ahcun kan i ser peng ko lai maw? Tuak hmanh mu. Ha. Cucu CBC zuat e fale hna, na fale hna Khrihfabu vialte khi an rianṭuan ning khi va zoh hmanh. Nan sual peng ko lai maw? Ka Bawipa nih fiang tein an hngalhter hna. Hihi hi bantuk in CBC zuat e fale hna cungah Bawipa nih thlahpiakmi an dawtu hna, na sining an chimtu hna, an um an hngalhtertu hna an um si ahcun vai lawm tuk law lakphak ti tiang va dang va dang hna u. Zeitluk in dah kan i lawmh va ti u. Hi vialte hna hi nan pastor le nan evangelist vialte hna nih nan prophet hna nih an chim hna maw? Tuak tu. Nan prophet hna, nan pastor hna, nan evangelist hna nih nan sual nan palhnak hi nan zulh cuahmah mi lam ṭhalo hi an i chim hna maw? An i hngalhter hna maw? Tuak hmanh u. Cucaah cun cutluk i an chimtu hna, an hngalhter lotu hna kha nan va dawt hna i an hngalhtertu hna, nunnak lam ah an kalpitu hna, sining hngalhtertu, nunnak lam ah kal khawhnak lam an onhpiaktu hna, an chimtu hna kha nan duh hna lo, nan duh hna lo. A tuah hmanh u. Cucaah cun an chimtu hna an rak um si ahcun rak i lawm tuk law lakphak tiang va dang hna u. Cucu Bawipa nih an zaangfah hna caah nan sin tein hngalh hna, an hngalhter hna. Kan sual kan palhnak lam in kirter dingah kir zia kan thiamnak ding caah an hngalhter hna. Zeitluk lunglawmh awk dah si? Cucu nan rak duh hoi hna la lo. Tuak hmanh u. Cucu nihin zongah Bawipa nih an thlahpiakmi hna CBC zuat e fale hna Khrihfabu khi va zoh hmanh. Cucu Bawipa nih a chimtermi mu tlangtar ding bak in CBC zuat e fale hna Khrihfabu an nunning, an cawlcangh ning, an rianṭuan ning, an mithah lai nawn ning vialte khi va zoh hmanh. Ṭih a nung tuk. Nan sual peng ko lai maw? Asiloah Bawipa zaangfahnak hmuh khawhnak ding ahcun nan kir lai dah timi te hi Bawipa nih a chimtermi a si timi te kha van i chimh hna ka van duh. Hika zawn te hin van tuak law zeitluk in dah Lai miphun Chin miphun hai kan hngal thiam deuh rih lo i kan pale hna zong hi vei ah an niam tuk rih e an niam rih e tiah ka ti tikah hin a theithiam lomi zong nan um lai tiah ka zumh ko. An niam tuk ka ti tikah hin kan i cawnpiak ning hi a niam tuk cu, a niam tuk cu. Khakha nan theihthiam dingmi ka chim duhmi cu cu kha tuak hmanh u law Bawipa nih zeitluk in dah Bawipa lam kan tlau tikah kan i chimh kan i cawnpiak lo tikah hin zeitluk in dah sualnak a karh i zeitluk in dah sualnak lam ah kan zul. Minung tampi nih an duh timi khi nan hmuh ko cu. Nan hmuh ko, Bawipa nih kan cawnpiak ko. Cucaah cun a niam tuk ee. Bawipa nih an dawt tuk ti lawng kan duh cu. A niam tuk cu. Cucun Pathian pennak hi zeidang vialte nak in kawl hna usih timi chim pakhat te kha a niam tuk fawn cu. Cucu a niam tuk zei ruang ah zohhmanh a sangmi pakhat na belh ding cu. Asinain mu Pathian pennak thawng kha kan chimmi Bawipa Jesuh nih a kan fialmi te hi kan kawl duh lo i hi bantuk nihin a Lai miphun Chin miphun hna kan cawlcangh ning kan cawlcangh peng si ahcun pumpak nih a ton hrimhrim lai. Innchungkhar, Khrihfabu, khua le ram, miphun nih a ton lai timi hi a sangmi si cu. A kalṭimi si cu khakha kan kalpi kan kalpi kho lo cu kan thalazang a niam tuk rih tiah kan chimmi kha mak kha pot si cu kha ca khan zei kan ti lai a kan i nehsawh hna zong khi sala lo cu nan van theithiam maw? Zei rel lo ah kan um salo cu hi bantuk kan rak i cawnpiak lo ruang tu ah khan kan niam tuk rih caah khan nihin ah sualnak biatak te a karhnak cu makhat te kha theithiam law timi te kha van na chimh hna ka van duh. Cun hika zawn tein zoh hmanh u law ngaknu tlangval nupi va cun lungfahnak hnahchuahnak le ngaihchiatnak a chuakmi cu kan hngalh nain Bawipa le kanmah kar ah zeidah a chuak timi kan hngal kho lo. Hika zawn te hin nan van fian khawhnak ding nan fiang tuk ko. Ngaknu tlangval kong nupi va kong ahcun nan fiang tuk. Cu nan fianmi cu zeidah si ti cun ngaknu tlangval si tikah khin ngaknu tlangval van na neih tikah padang nu nih padang te hna an van umṭi an i chawnh duhnak bia te hna an van chim midang cung an neih si ahcun kha a bianabia lungfahnak ra cang. Cu tikah tlangval hna zong nih nungak dang ah te chim duhmi cu nungak dang te hna kha kan helh neih hna kan duh hna a si ahcun an sin te hna kan um kan tlon kan chawnh kan biak lengmang kan umti lengmang hei ti bantuk hna a si ahcun kha kan nungak le kha an lungfak tuk lai, an hnah chuak ve lai, kan hnah chuak cio lai, kan lungfak cio lai, kan ngaihchia cio lai, an ngaihchia cio lai, an hnah chuak cio lai, an lungfak cio lai. Cucu nan pemh tuk. Nu le va kong zongah cu bantuk, ngaknu tlangval kong zong cu bantuk. Cucu nan pemh tukmi nihin ah Lai miphun, Chin miphun nih cucu nan pemh ko lai. Cucu nan hngalh ve ko lai ka zumh ko. Cucaah cun nungak tlangval i neihtak le sining i kha umpi ko nain cu bantuk pakhat te hna va tu va tuk tak va tuah si ahcun nan ngaihchia lai, nan hnah chuak lai, nan lungfak lai, zeidah chuak lai ti si cun lungfahnak i a chuakmi zeidah si nan theih. Kha ngaknu tlangval vawlei lei in cu ngaknu tlangval nupi va lei in cu nan tep lai, cucaah ka chim la lo. Asinain Bawipa he Bawipa le kanmah kar ah zeidah chuak timi hi nan thei kho lo. Cucaah cun kan rak chimmi kha Bawipa ṭihnak hngal dingah te Bawipa duhnak hngal dingah Bawipa duhnak hngal i zul dingah Thiang Thlarau he hawikomh kan duh lo. Thiang Thlarau hawikom si in Bible ca nifatin kan rel duh lo ca cu. Nifatin Bible ca kan rel duh lo ruang kan thei lo tuk cu. Bible chung um hmanh daw kan theih khawh lo tuk cu. A relmi zong nih an thei kho lo. Zei ruang ah? Kan pa le pipi zong nih a cawng a sangmi zong nih zei ruang dah an theih lo? A ruang cu Thiang Thlarau he hawikom sin lungthin tak i ah Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi lungthin tak ser kan Bawipa Jesuh Khrih hi cohlan lungthin tak cohlan a zummi hna lungthin tak ai sermi hna cu zeidah ra ti si ahcun Bawipa duhnak hngal dingah Thiang Thlarau bawmh bak hal hau. Bible ca rel tikah hngalh dingah Bawipa duhnak Bawipa cawnpiaknak hngalh ding bak ah hin Thiang Thlarau bawmh hal hau. Thiang Thlarau hawikom si hau. Genesis biathlam tiang nifatin rel lengmang hau. Cu bantuk i kan rel lo ruangah nihin ah Bawipa le kanmah karlak ah hin zeidah a chuak timi hi nihin ni tiang kan hngal kho lo cu. Hihi fimcawnnak a ngah lomi cu Reverend Doctor i peknak an si lo cu. Tuah hmanh u, ca vialte hi cawn dihnak an si lo. Bible, Bible ca hi te a lenglei in thiam dihnak si lo cu. Mifim cu nan theih ko cu te. Na, mifim mi hna zong nan theih ko cu. Zei kan ti lai, nan relmi hi voi hnih nan rel cun nan by heart. Cucaah Bible ca hi a thiam nan thiam cu. Thiang Thlarau nih cawnpiak ding kha nannih nih cun a thiam nan thiam. Cuka cucu um, cucu ah cucu um ti te hna kha nan theih. Nan theihmi kha nan hngalh lomi kha a tam tuk, a tam tuk. Thiang Thlarau nih cawnpiak cun Bawipa Thiang Thlarau nih cawnpiak cu mu Bible ca hi kan theihmi te hin nunnak khuaruahhar bak cu. Amak tuk, amak tuk. Cucu pei nihin ah kan chim khawh lo cu. Kan service sau ko e kan ti te hna khi nan van theihthiam ding cu. Thiang Thlarau hi hawikom si bak ding in van i ser bawi ah siangpahrang van i ser a bia ngai ding ah bawi cu a bia ngaih ding. Siangpahrang cu a bia ngaih bak ding cu. Cu bantuk bia ngaih ding ah a nawl ngai ding ah a kan fialmi tuah le zulh ding ah khan kanmah minung a si kho lo. Cucaah cun Thiang Thlarau bawmtu kan pek hna. Bible ca zong nan theithiam la lo. Hi Bible ca hi nan theithiam lai lo caah Thiang Thlarau bawmh nan hal lai, Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai ee tiah ti. Cucu nan zulh lai ee tiah kan ti bak cu. Kha cucaah cun atu ah cu kan pale mifim pi hmanh Bible cu chung hmanh hi pakhat hmanh nan theih ṭung lo ti ning law kan palh la lo. Zei ruangah nihin ah kan sining ah pakhat hmanh nan chim kho lo. Bible chungah a hei um lomi chinchin cu nannih cu a zumh hmanh nan zum lo cu. Bible chung um hmanh hi nan duhmi lawng nan zumh. Nan duh lo vialte nan kal ta. Cun a then zia le a lak zia zong nan thiam fawn lo. Cucu nan fim kan fim kan timi khi nan fim lo ee tiah kan timi khi nan von theihthiam te lai aw. Bawipa nih siangkai lo pa a kan thlahpiakmi hi khuaruahhar a rak si ko ee tiah kan rak lau lomi te hna hi Balaam Balaam bantuk te Balaam bantuk kan rak si ko timi te zong hi ai theimi kan mifim thiam hna chung zong nan chuak te ko lai timi hi ka zumh ko. Ka hmaika hrim zong ah tette nan khan ti la ti zong ka zumh ko. Cucu tette van khan pan mu van khan te dingmi khi mu kan mifim hna chungin Balaam kha la a onh tikah a lau lo cu. Tuah hmanh u mu. A lau lo cu Balaam le la kong kha va ruat hmanh u. Cu bantuk siangkai lomi nih kan mifim thiam hna kong le evangelist pastor Khrihfabu khuaram uktu hna kan miphun hna kan khua ti ka van aumi hi nan lau bak lo nan lau bak lo. Asinain hmailei cun Bawipa nih zaangfahmi nan um te lai i tette nan ka khan piak te lai. Cucu ka zumh ko, ka zumh ko. Bawipa nih an zaangfah hna si ahcun aw siangkanung pa an rak kan thlah piak i kan rak ai lomi, kan rak lau lomi kha khuaruahhar kan si. Zeitluk in dah kan lung a rak puam ve. Balaam a lau lo i thah an a la kha duh. Cu bantuk thah te hna kan rak duhmi hi aw tiah nan lau lomi kha nan khuaruah tu a hong har ve te lai timi kha van na chimh hna kha ka van duh ta i cun hika zawn ah ngaknu tlangval sinak kong ah khan cun kan fiang tuk lai nan fiang tuk ko lai makha kong kha cu chim zong a hau ti lo i Bawipa he kan karlak tu kha cu nan van theihthiam lo nak kha a biapi tukmi te kha kan van chimmi kha hong si i cucu Thiang Thlarau bawmh hal i a bia ngai dingah Bawipa nih a lawmhmi le lawmh lomi te hi hngalh i te zulh kha bantuk kha duh. Cun Thiang Thlarau nih an cawnpiakmi kha kha bantuk bawmh na hal tikah an cawnpiakmi tuah an fialmi zulh an fialmi a biadang ah chim an fialmi te hna na si si ahcun cucu na chim ngam lo na chim lo si an cawnpiak ti la lo. Mah kha si Bawipa a ṭha ti i na lungthin ning khan na kal peng ko la. Mah kha si hngalhnak ah na ṭhang ti la lo tinak. Cucaah cun nan theih dingmi cu Thiang Thlarau hawikom bak kan si lai. Bawi le siangpahrang kan ser bak, nihin thawk in kan ser bak, ka cawnpiak ve law ka hngalhter tiin Thiang Thlarau hawikomhnak nei u law Bible ca ti hi nifatin rel zungzal u law Genesis biathlam in rel lengmang ve u law kal u law cu Bawipa nih an cawnpiakmi tete Bawipa nih an thlahpiakmi hna bia nan ngaih tikah hin Bawipa nih a duh lomi hmun le hma um lo i Bawipa hi hawikomhnak te na neih si ahcun Bawipa nih an cawnpiak thluahmah lai. Tucun nihin ahcun Lai miphun Chin miphun hna cu Bawipa nih a lawmh lo lah hmun ah pei kan ṭhut kan dir kan i nuamh ko rih cu. Chin miuta nih hei ti bantuk te hna hi tlangtar Bawipa nih zeitik ah dah a kan chimter te lai kan lung a fim kho rih lo cu. Bawipa ṭha tuk timi hna zong kha an i lawm an i nuam an kal an ṭhu an dir cu pei atu ah kan chimmi khi cu. Bawipa hi hawikomhnak na bia ngai lai na lawmhmi le lawmh lomi ka cawnpiak hal hau cu. Na lawmhmi le lawmh lomi ka cawnpiak law ka hngalhter. Na duhmi le na duhmi le lawmhmi kha ka cawnpiak hna law ka hngalhter law kha zeidah zulh ding a kan cawnpiak tikah a lawmh lomi hmun cu Bawipa nih a duh lomi hmun ah Chin miutat nih te hna vawlei mi hna nih umnak vawlei mi hna Bawipa zei a rel lomi Bawipa duhnak a hngal lomi an i lawmhnak khan cu bang hna cu Bawipa nih a lawmhmi si ti lo Bawipa nih a duhmi si ti lo. Cu tikah cun Bawipa nih a van na cawnpiak minung hmang zong an na cawnpiak nan zul duh lo nan tuah duh lo. Cu tikah cun Bawipa he cun nan hlat chin lengmang cu. Bawipa ṭha ti tham cu na ti zong ah khan santlaihnak um lo cu. Cunah a biapi cu Bawipa na lawmh lonak hmun si ti theih ahcun kal lo bak kha Bawipa lawmhmi cu. Kha ca an cawnpiak thluahmah hna la Thiang Thlarau nih. Kha ca pei Bawipa nih a lawmhmi lawmh lomi a kan cawnpiak tikah Bawipa nih a lawmhmi le te a duhmi hmun ah kan ṭhut kan dir tikah cun Bawipa i lawm tuk cawnpiak thluahmah hngalhnak ah ṭhen thluahmah cu chim ti chim ahcun Bawipa nih cawnpiak thluahmah Zeiruang hngalhnak ṭhen thluahmah pei cu. Cucu pei nihin ah cun kan hngalhthiam lo ruang khan nihin ah cun zeidah a chuak cang ti si ahcun ṭih a nung tuk a nung tuk ṭih a nung tuk cucaah cun Lai phun Chin phun hna ṭha tein rak ka ngaihpiak ta law timi te kha van chim ta van duh. Hebru a ngan pahra chung te kha kan rak chim tawn asinain ṭha tein hi te hi van i theihter ṭhannak ka van duh. CBC USA fale hna na fale Khrihfabu khi va zoh hna hmanh zeitluk in dah an ṭhut an dir an cawlcangh ning khi ṭih a nun zia kha ka van chim lai. Zeidah a cang lai timi te kha rak ngai hmanh u. Ṭha tein rak ngaihpiak u, rak i lawm u. CBC USA fale hna rak i lawm u, rak i lawm u. Bawipa nih na sining an hngalhter hin i lawmh tuk ding si cu. An chim lo tu, an hngalhter lo tu kha na lawmh hna i an chimtu na thi lai hi zeidah na ton lai tiah an chimtu kha na huat. Cucaah cun atu cu na rak huat tawnmi kha huat ti hna hlah, i lawm u timi te kha van i cah hnak van duh. Cucu zeidah si? Hebru a ngan pahra a hme 26 in 29 chung kha kan zoh hna lai. Zeidah si ti si cun biatak kha hngalhter si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thianhnak caah raithawinak zeihmanh a um ti lo tiah ti bak. Cucu ṭha tein ka ngaihpiak hmanh u. Kan ca i a tangmi cu biaceihnak le ti Pathian a dohmi hna an Pathian a dohmi hna a hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a si ko cang tiah ti cu. Cu tluk i ṭih a nung cangmi cu aho nih dah an chimh tuah hmanh. Aho nih dah an chim? An chim lomi hna khan na duh hna i na lawmh hna i na thangṭhat hna i na cohlan hna i asinain cu tluk i ṭih a nungmi hna sin i ṭhut le dir ding ha mei ṭihnung lawng a tang ko cangmi hmun i um ding ah ha cucu an chimtu pa rak i mer law kha rak kir u law sual peng ti hlah u law kir cang u law mipi kha sualnak chungah luhpi ti hna hlah u law ti an chimtu cu na huat cu kha tu cu dawh cang dawh cang kha cucu a van si i a van peh rihmi Moses nawlbia le Moses nawlbia a zul lomi cu tette pahnih chimnak in a sual tiah hmuh a si ahcun zaangfahnak um loin thah a si tiah ti. Tuah hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. CBC zuat e fale hna nan cawlcangh ning khi van zoh hmanh u, van zoh hmanh u. Moses nawlbia cun tette pahnih in a sual hmuh si ahcun a chimtu an um si ahcun thah bak si. Nihin ah tuaktu tuaktu minung pazeizah an dah nan sualnak hi a chim. CBC USA fale hna Khrihfabu hna nan cawlcangh ning le nan nun ning khi minung pazeizah nan an chimh hna. Moses nawlbia cun pahnih a ti. Hmuh a si ahcun ti pahnih tette chimnak in a sual ti hmuh si ahcun thah bak si ti. Tuak tu nihin ahcun pahnih lawng cu kan si maw? Nihin ah pahnih lawng cu kan si maw? Tuak tu pahnih si zong ah thah bak a si. Sinatin kha cucu Moses nawlbia si thah ti tha tein rak ka tlaih piak mu thah kha a si ahcun thah a si i Zeidah a si ti si ahcun a changtu ah khan thah a si ahcun a pehmi te kha kan van zoh cang lai. Kha a ngan a hme 29 chung kha kan zoh cang lai. Cu si ahcun Moses nawlbia cun thah bak si. A si ahcun 29 nak a hme 29 nak cun cu hmanh cuti a si ahcun a ti kha. Thah hmanh cu tuah hmanh u mu a fak tuk nain cu hmanh cuti a si ahcun ti Moses nawlbia hmanh cu bantuk a si ahcun a ti. Ṭih a nung tukmi te nan tuahmi le Nan zulh cuahmahmi na fale hna, CBC USF fale hna, Khrihfabu hna nih nan cawlcangh ning le nunning le nan tuahmi, nan zulhmi lainawn thahnak, rianṭuannak vialte hi zohhmanh. Pathian fa zei i a rel lomi cu zeitindah tuah a si lai tiah a ti. Zeitindah tuah a si lai kha tuak hmanh u mu. Pathian fapa zei a rel lomi nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna ruat tu. Pathian fapa zei ah nan rel tung lo. Nihin ah an fialmi hna rian nan tuan tung lo. CBC USF fale hna Khrihfabu nan cawlcangh nan nun khi zoh zoh. Cucaah cun nan nun a si ṭung lo kha zoh hmanh u. Sualnak in a thenhtu Pathian biakamnak thisen zei i a rel lomi cu a ti kha. Zeitindah tuah a si lai tiah a ti rih. Tuah hmanh u. Pathian biakamnak thisen zei ah nan rel ṭung lo. Hi tluk in mipi nan pial cuahmah mi a thi lo ding zong nan thihter hna hi. Tuak hmanh u. Zei ah nan rel ṭung lo. Nan rel ṭung lo. Kha cucaah cun vel a ti rih. Vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu ti zeitindah tuah a si lai kha tuah hmanh mu zeitindah tuah a si lai a ti rih kha a van pehmi a inn laimi dantatnak cu zeitluk in dah a ngan chinchin lai ruat ko hmanh a ti. Asiah cun ruat ko hmanh ti a ngan chinchin lai ti kha mu. Asiah cun Moses nawlbia cun pahnih tette in a sual ti hmuh si ahcun thah bak si zaangfah um loin. Asinain cun hmanh cuti a si ahcun Pathian fapa zei a rel lomi Pathian Pathian fapa zei a rel lomi ti Pathian biakamnak thisen zei a rel lomi chinchin cu a ti. Tuak hmanh u. Thahnak in a ngan chinchin dingmi cu zeidah si? Ṭih a nung tukmi cu kan thlarau nunnak tiang a sung dingmi cu. Cucaah cu tluk i ṭih a nungmi lam nan zulh cuahmah mi an chimtu hna hi pe zeizah dah an si? Nai lawmh tuk ding si lo maw? Nai lawmh tuk ding si lo maw? A rak in chimtu hna hi nan i lawmh tuk ding si lo maw? Ziah nan lawmh hna lo? An chim lo tu hna khan nan rak lawmh hna, nan rak conglawmh hna, hmunhma nan rak pek hna. An chimtu hna thihnak in hi tluk ṭih a nung tukmi hmun i kha zoh hmanh u. Nan van chuah khawhnak dingah an theihtertu hna bia chimtu ding cu nan duh bak lo cu, nan cohlang duh bak lo cu. Tuah hmanh u, nan daw hna lo cu, nan huat hna cu. A mak tuk, a mak tuk. Nan i phuang ve te ko lai. Bawipa nan zaangfahmi hna nan um cun nan i phuang ve te ko lai timi te kha zumhnak zong ka van nei. Khuaruahhar cu kan si lai miphun Chin miphun hna hi zei kan ti lai ṭha tein ruat hmanh u ṭha tein ruat hmanh u kan nunning le sining te hi vei ah ruat thliahmah hmanh u law i a fawi lomi kan si cu kha ca khan Lai miphun Chin miphun hna hi kan i timhtuah mi hna hi ti khua-awng kan pemh lai lo Bawipa sin tuah sual ngaihchih in kir cang ko hna u si. Bawipa nih a hei kan zaangfah ko hnga dakaw tuah hmanh u maw CBC zuat e fale hna Khrihfabu hna nan rianṭuan ning nan cawlcangh ning khi ṭih zeitluk in dah nun zeitluk in dah ṭih a nun hi Hebrew chung ka rak in chimh hna i nan sining te ka van in hngalhter hna nan sining te kha ka van in theihter hna zei ruangah nan sining hngalhter lo cu minung hi kanmah duh ning cio in kan rak i tlaih i Bible hi kanmah duh ning cio in kan rak i tlaih cio cu thihnak lam kan zulh cuahmah ko zong Bawipa nih ka dawt tuk timi te hna kan i tlaih si ahcun cucu a hngalthiam lomi hna si caah a hngalthiam lomi kha va hngalhter hna u ti cu cucaah cun thihnak lam i a kalmi hna kha Satan nih a hmuh cuahmah mi hna kha kirpi hna u ti cu cucaah ṭih a nung tukmi chungah nan i paih cuahmah zeitluk in dah mi pialter zei thei lo te hna a pialtertu khi zeitluk in dah ṭih a nun timi khi nan rel lengmang ko cu Bawipa Jesuh nih a chim tawnmi khi cu caan cutluk ṭihnung hmun ah a kal cuahmah mi thihnak lam ah kal cuahmah mi nan si tikah nan phan dengmang cang Cu thihnak lam cu nan phan dengmang cang. Cucaah cu bantuk cu kir ko u Bawipa zaangfahnak a um kho dah kaw tiah an chimtu hna zeitluk in dah lawmh awk si. Tuak hmanh u. Cucaah cun CBC USA fale hna Khrihfabu nan cawlcangh ning khi nan sual peng ko lai maw? Nan sual peng ko lai maw? Rak kir cang ko, rak kir cang ko. Bawipa nih a hei kan zaangfah ko hnga dakaw. Bawipa nih a hei kan zaangfah ko hnga dakaw. Nunnak thar a hei kan pek ṭhan ko hnga dakaw. Bawipa cu zaangfah ai zaangfah a thiam tukmi dakaw si. Zaangfah a thiam i nunnak thar a pe ṭhan khotu dakaw si. Bawipa sinah cun kir ko hna si timi te hi ka van i cah hna. Bawipa bia kan theih tikah hin Bawipa lei te ai mer thiammi kan si khawh nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.